War nich so sinnvoll. Granaten, die helfen. Dootsicher. Jo, so, dir, Kopf, hört deinen Haxen ein zu dir. So, jetzt sin mer da erinnert. Und ich befind mich immer noch auf dem Weg durch den Untergrund. Wobei, Untergrund, schön. Bin ich draußen. Heraus bei den Terroristen. Finden Sie den Prometheus-Jet. Der is auch noch. So, da scheppert's. Ah. Oh. Da sind wir gleich. Wenn er kommt, dann fliegt er. So, dann hätt mer wieder mal den Ballermann. Oh, ein Fässel. Take cover! Take cover! Oh, Kumpel, daneben gegangen. Take cover! Take cover! In Deckung. Der schwärft Krawall aus. Durch die Weste. Ja, da springen die Buben. So, ich tät mal sagen, da is er, der Jet. Ja, Mann, draußen bleiben. So, darf ich bitten? Möcht zum Chat. So, do kummt mer am besten, kummt mer durch. Ja, Flügel oder wie? Natürlich. Gehen Sie an Bord. Scheiße. Kann ich so lassen? Nein, nicht. Ich hab schon gedacht, dass ich do spring. So, jetzt sin mer an Bord. Der Alexi. Der Lümmel. Over there! Wo? Nein, Mann, weiter nach unten. Weiter raus. So, da ist der Frachtraum. Jesus, they've got a freaking arsenal here. Wie gehn mer da hinten? So, die Heilung war vonnöten. Jetzt muss ich grad noch den Typen finden. Freunde, ich stell mich mal vor. Bin der Mullins. Welche Richtung? Taking a lot of fire! So, die Herrschaften haben mich wieder ruiniert. Im wahrsten Sinne. Und die sind jetzt. Wo sind die gekommen? Mittendrin waren sie da. Also, nein, ich hau den Tisch. Da haben sie einen Flachbildfernseher, schön. So, was hammer da? Ein Klo. Mehr net, oder wie? Wo denn da? Da geht schon mal nix. Ja, da is aa zu. Vielleicht die andere Richtung. Da schön. Von da bin ich grad gekommen. Woher kommt der? Mittendrin is er da. Kommt der nimmer? Wie schaut denn aus? Na gut, mag nimmer. Schauen wir das an. Reihenweise Mikrowellen. Da geht in die Schlafkoje. Der steht da blöd rum. Aha, da waren die Karten. Also, mir glaubt das. Lauter magische Erscheinungen. Der Wurm. Der kommt umeinander. So, der bitten. Hab ich nötig. Pass auf, die Tier, wo waren die? Da was. Hold it right there. You're a dead man, Nashrad. You're too late, Mullins. It doesn't matter what happens to me. Our mole has crippled the shop's defenses. My men are preparing to move in as we speak. We'll have the doctor back soon enough. And with your people out of the way, there will be no one to stop us. It's over. You're right. It is over. So, den hat er eiskalt erschossen, gell? Der wollte den Bossfighter spielen. I've got to warn the shop. Wolf's Den, this is Lone Wolf. Authorization Alpha Niner 807. Come in. Over. Lieutenant Hansen here. We read you, John. What's your status? Over. I'm headed due west. Currently at 47 degrees, 23 minutes north latitude. 83 degrees, 33 minutes east longitude. Nashrad is dead. Prometheus threat neutralized. Romulus aboard plane. Please advise. Over. Nice work, John. Locate the auto-navigation equipment and rewire it. We can take over the controls from here and land it safely. Over. What about the mutagen? Over. Don't worry, we'll deal with it. I'm programming the nav beacon to land the plane in the Jura Mountains away from any cities. Okay, it's all set. We just need you to rewire the equipment. I recommend recommend you getting off that plane before it lands. We wouldn't want to lose one of our best ops if anything were to go wrong with the remote landing. Over. Understood. Hansen, listen to me very carefully. I need you to run a full security system sweep immediately. Over. What? Please explain. Over. Nashrad claims Prometheus is set to overrun the shop and take back Dr. Zestrigor. They've got a man on the inside. Repeat, there's someone on the inside. They're going to sabotage the shop's defenses. Check the security systems. Over. All right, John. I'll run a full check. Huh? You're not supposed to be. Hansen, Hansen, come in, Hansen. Damn it. I've got to get off this plane. So, jetzt mach ich aus dem Flugzeug raus. Das Navigationssystem. Scheiße, wo is das wieder? Unten im Keller. Gibt's noch Feinde? Da is schon mal nix. Scheiße, wo is denn da hingegangen? Das Navigationssystem. Da hinten nix. Aha, das is. Finden Sie den Ausgang. Der dürfte dann da vorn sein. Ausgang, ich komme. Ja und? Das zählt nicht. Da heißt's vorwärts zum Ausgang. Ja, Mann, das is logisch. Ach so. Den Fallschirm natürlich.